Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Kumusta kayo kakabsat? Iti dayto yung aldaw ni Apo Jesus. Isuti kaimbagan nga mangidaldalan kada tayo ni Apo Jesus. Isuti kasayaatan nga adda kada tayo. Gaputa inted na iti biyag na gapu kada tayo. Madaydayaw iti Apo. Ket sapay kuma nga iti dayto yung aldaw ni Apo Dios, bendisyonan na kayo, tulungan na kayo, kabayatan na, iti ing kayo panagdengdengeg kada kami, manipod dito'y Commission for Christ Fellowship, tapnon idanon mi kada kayo, dagiti nabaknang a mensahe iti Apo, kadagiti pamati tayo, panagserbit tayo ken ni Apo Dios, iti inaldawaldaw, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ket sapay kumang at ti sa dinuman nga lugar nga ayan yu ita iti dayto daw agtalinaed kayo ipresensya ti Apo agtalinaed tayo iti panagtultuloy tayo nga agdaydayaw ken ni Apo Dios agtultuloy tayo nga dumngeg kadagiti nabaknang nga mensahe ni Apo Dios kadagiti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo ulitek kablawan kayo iti dayto nga aldaw, iti napateg ganagan ni Apo tayo nga Jesus. Iti panagpatpatuloy ti aramid tayo, dawatek ngagkararag tayo, tapnon ikumit tayo ken ni Apo Dios ti aramid tayo. Apo, iti dayto nga aldaw, agyaman kami ti kinaimbag mo kada kami, agyaman kami ti ayat mo, agyaman kami Apo Dios, iti dayto manen nga aldaw, tapnon no maidanon manen ti saom, kadagiti kakabsat itatang agdengdengeg, dawatek kadikan kaapo, nga sikakadi ti makikadda kadakwada sikakadi Apo Dios ti mangiparik na Apo ti presensyam kadakwada ket dawatek kadikan ka Lord nga dayjay sagid mo kuma ita iti dayto yung aldaw mariknada kadi kang runan na ilawlawag mo kadi ti saom kadakwada bendisyonan met ti adipen mo dawatek kadikan ka Apo nga ikannak ti nadyosan nga kinasirib ket aramaten nak kadi Apo ngagbalin nga kalasugan ti bendisyon mo ita iti dayto yung aldaw. Itultuloy mo nga rod Apo, iti makikadda kada kami, amay kaputinagan na Jesus nga po midawatek amin dagitoy. Amen. Praise God. Iti dayto yung aldaw kakabsat, itultuloy ko ti mensahe nga indanon ko kada kayo iti Domingo, may papan iti naimbag nga pastor. Praise God. Iti Domingo ket dinakamat ko kada kayo, dayjay naimbag, dayjay pastor, nga mangipaspastor kada tayo, madaydayaw tinapateg nga naganti Apo. Dayjay naimbag nga pastor, kaabsat ket awan ti pagkurangan na kada tayo. Dayjay naimbag nga pastor, ket iso ti mangidaldalan kada tayo, madaydayaw iti Apo. Ket dayjay panangidalan na kada tayo ti inaldawaldaw ket awan ti panagkamalina awan ti panagriro na no di ket napudno daytoy nga agserserbi kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ket daytoy nga pastor ket nagbalin nga makabendisyon kada tayo nagbalin nga rangtay tapnon iti kastak ket makadanon tayo iti ama tayo nga nailangitan madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So iti dayto yung aldaw kakabsat itultuloy ko nga ro dayto nga mensahe tapnon iti kasta ket maawatan tayo iti adupay nga kaipapanan no si asino dayto na imbag nga pastor ken no si asino met dagiti karnero madaydayaw ti Apo kakabsat. So, anya kading amin ayat ti kayat na asawen daytoy. Libro ti Juan kapitulo 10 kakabsat nga sarsaritaen daytoy na imbag nga pastor. So nga makita tayo, matakwatan tayo daytoy na imbag nga pastor no kasano ti panangipakaawat na ken panangipakaamuna kada tayo kas maysa a karnero nga aywanan dayjay na imbag nga pastor. Praise God.
So, dito text 2 tayo kakabsat, ibagana ti Juan Kapitulo 10, versikulo 11, versikulo 14 ken 15, ket kastoy ti panagkunana. Siya tinaimbag nga pastor, itad na ti biyag na nga agpaay kadagiti karnero na. Praise God. So daytoy tinaimbag nga pastor kakabsat, itad na iti biyag na nga agpaay kadagiti karnero na. Mapantayo dito verse 14, kunana ditoy, siya tinaimbag nga pastor. Inulit namanen nga imbaga kakabsat, nga isuna tinaimbag nga pastor. Ket kunana amamuk ti ama, ket amamunak met ti ama. Amamuk dagiti karnero, ket amamudak met. Madadaanak amang ipaay iti biyag ko gapu kadakwada. Makita yu kabsat, no, panpanunutan tayo, adalan tayo, daytoy nga versikulo 14 ken versikulo 15, ipagpakaawat na kada tayo, nga isu na laeng itinaimbag nga pastor. Ket ti ama tayo nga inailangitan, amuna dayjay na imbag nga pastor. Ket daytoy na imbag met nga pastor, amuna met dagiti karnero na. Ket dayjay na imbag nga pastor, si dadaan nga nangited iti biyag na gapu kadakwada, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Nagsakripisyo iti nagdakkel, daytoy nga imbag nga pastor kabsat. Ayat nalaeng nga maaywanan, ayat nalaeng nga maiyasideg dagiti karnero iti ama tayo nga nailangitan, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. So iti daytoy nga aldaw, apay nga ta nga inawagan na tayo ni apo tayo nga Yesu Kristo iti karnero. Kunak iti Domingo nga ti karnero ket dagiti mamati, dagiti anak iti Dios. Apay nga ta nga karnero iti naala na ni apo tayo nga Jesus nga nangibagaan nga datayo ket karnero. Apay nga ta nga saan nga kalding, apay nga ta nga saan nga baboy iti inbagana kakabsat. Apay nga ta nga saan nga elepante, apay nga ta nga saan nga baka, wenno anyaman pay nga klase iti animal kuma iti dinakamat ken inusar ni apo tayo nga Jesus maipapan iti kadagiti animal. Ngem tinaala na kakabsat nga pangawag kadagiti mamati kan kuana kadagiti anak naket karnero, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga makita yu kakabsat nga naglaing nagimbag ni apo Dios wenno dayjay na imbag nga pastor iti inala na nga panangawag na kada tayo kas maysa nga karnero, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Kakabsat ti karnero ket 5 gasot wenno 500 times nga dinakamat na iti paset tinasantuan nga surat. 5 gasot namin 5 nga gasot nga nadakamat daytoy sao a karnero iti paset iti nasantuan a surat. Nasursurok ngem 5 gasot a dinakamat iti paset tinasantuan a surat no maipapan iti karnero, no maikumperar kadagiti na duma nga klase dagiti animal kabsat. So ti karnero ket maysa anapateg nga taraken manipod kadagiti nagkauna wenno idi unana, manipod iti daan nga tulag kabsat. Isu daytoy iti kaduan nga taraken dagiti tattao idi iti daan nga tulag, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga napateg daytoy. Praise God, napateg dagitoy. Uray pay kadagiti kada Abraham, ni Moises, ni Lot, ket ti kaduan na atarakenda idi ket karnero, madaydayaw tinapateg nga nagan iti apo. Isu nga daytoy karnero ket napateg
kadagiti tattao idi ijay daan nga tulag kakabsat. May kadua, no apay nga ti karnero ket nadakamat iti Biblia kakabsat, kunak iti Domingo nga ti karnero ket isimsimbolo na may mapan kadagiti anak iti Dios. Datayo dagiti karnero iti Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Apay ngamin kunak manen apay nga inawagan na tayo iti karnero. Kakabsat, apay ngamin nga inawagan na tayo iti karnero. Tapnon makita tayo ti abilidad wenno ugali iti karnero kabsat. Kunana dito, sheep is a meek animal. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Ti karnero ket natal na amo nga animal na saan nga naringgor. Saan nga nareklamo, madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo. Kastoy daytoy karnero. Kakabsat iti panangideskribar panangilawlawag na ditoy. Isu nga ti karnero ket maysa nga natal na nga animal. Han nga tila adda ti papapanan na, saan nga tila adda ti aramiden na, saan nga tila adda ti maisasauna. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, saan nga alawaaw, saan nga ballog, daytoy karnero, akas kadagiti sabsabali nga animal. Isu nga masapul nga ti karnero, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo, ket saan nga alawaaw, madaydayaw ti Apo. Kabsat, saan tayo kumanga kaslakalding, nga alawaaw, tila addat makmakan na, tila addat turturungen na. Ngem daytoy karnero ket nagpintas iti panangibagana kakabsat kadatayo. Isu nga ibagana pa nga ti karnero ket tahimik, quiet, gentle, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga kastoy ti karnero, isu nga daytoy ti isu nga inawagan na tayo ni Apo tayo nga Jesus kakabsat iti karnero. Karnero na gaputan napateg ken natal na ngamin dagitoy a klase iti animal, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Kayat daket mailasin isuda, handa kayat ti mailaok-laok kakabsat, dudiket kayat daket agmay maysada akan kanayon laeng dagitoy nga karnero. Praise God. Isu nga datayumet nga mamati kabsat, san nga tila damet no dadumat pakilaok-laokan tayo laduma. Ket ti panakailaok-laok tayo, pakikadkaduan tayo no daduma, ket maakaran tayo. Imbes ko mga datayot mga karkadakwada. Datayumet dagiti maakaran da. Adda dagi masursuro tayo iti lubong. Bayat iti panakikadkadwa tayo kadagiti mga kalding, baka, leon, anyaman pa apakikadkaduan tayo na duma-duma a klase dagiti pakikadkaduan tayo iti lubong tayo. Gapot datayot karnero ket datayumet a karnero makikadwa tayo met kadagiti kalding, baka, nuwang, anyaman pay uleg ken daduma pay ket daduma datayumet ten iti maalada, datayumet ten iti maguyod da. Imbes ko mga datayot mangguyod kadakwada, datayot makaala kadakwada, ngem datayumet ten iti maalada, dayarik na tayo, alaen dameten kakabsat, kadagiti panagbiag tayo. Isu nga saan tayo nga ipalubos, kuma nga datayo nga awagan iti Diyos nga karnero ket agbalin tayo nga kalding, agbalin tayo nga nuwang, agbalin tayo nga elepante, agbalin tayo nga anyaman pay. Ngem ti karnero kakabsat, natal na kuma, naulimek kuma, ngem natagari kuma no may papan iti panangibaga ti sao ti Apo. Praise God. Natagari kuma no may papan iti panangiburay, panangishare iti sao ni Apo Dios. Hallelujah. Dayta kuma ti pagalistuan tayo nga anak iti Apo, may sa karnero, madaydayaw tinapateg nganagan ni Apo Dios. Isu nga ti karnero kabsat, amuna ti dumngeg. Ti karnero amuna nga ilasin, dayjay apuna. Praise God. Isu nga datayo kuma nga karnero kakabsat. Datayo kuma nga anak iti Apo. Ammo tayo kuma nga denggen ti saona kadagiti bibiyag tayo.
ket mabalin tayo met nga ilasin dagiti bagbagi tayo, mabalin tayo kumamet nga ilasin dagiti aramid tayo. Praise God. Tapno iti kasta ket makita da kuma dagiti kinasiasino tayo kabayatan na amagikadkadwa tayo iti daytoy lubong a pagbibiyagan tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. So nga kunak manen ti karnero kakabsat ket dumngeg ijay leader na sheep tend to listen to their leaders. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo ammo datayo kuma amamati ammo tayo kuma nga denggen dayjay pangulo tayo dayjay pastor tayo ammo tayo kuma nga denggen ammo tayo kuma nga suruten mailasin tayo met dayjay saun dayjay timek na. Praise God. Tapno iti kastaket makasurot tayo ken kuana madaydayaw tinapateg nga nagan ni Apo Dios. May sapay kakabsat nga abilidad when ugali iti karnero ket ti kangrunaan na nga abilidad when ugali daytoy a karnero ket adaken kuana iti obedient character ti karnero kakabsat. Obedient character kastoy ti ugali daytoy karnero kakabsat madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga datayo kuma amamati gapu ta ibagbagan ni Apo Jesus nga da kayo dagiti karnero. Kunana ka datayo. Ket no ngarod no datayo dagiti karnero na agtulnog tayo ken kuana hantayo nga makisubsubang ken kuana hantayo nga daytay ikalkalintegan daya sermon ni pastor. Praise God. No di kaddi suruten tayo no anya daya ibagat ti mensahe ni Apo Dios kada tayo. Ibagbagalaeng daya pastor tayo, daya mensahe ti Apo. Tano sa una kumalaeng kat anyak mat pakibibiyangak nga denggen daya sa una ta sa una met laeng. Anyak kumat pakaibibiyangak nga denggen daya ibagbagana ket tao lang met akas kanyak. Ngemhaan kakabsat aramaten laeng aramaten ni Apo Dios daya pastor tayo nga mangidanon iti mensahe kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo gaputa daya mensahe kat kayat na nga ipakaawat kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo ket no masaktan kayo man iti mensahe nga maidanon kada tayo kakabsat hantay ko mga masaktan no di kat di tarigagayan tayo kumati maagasan no masaktan tayo iti daya mensahe nga minsan tayo met ngamin adumdumngeg hantayo met ngamin nasursuruten daya ibagbaga ti pastor kakabsat. Isu nga ti pastor ibaga na laeng daya pagrebengan na. Tano saan na nga ibaga ti pagrebengan na. Ni Apo Dios dosahen na kami ni pastor dosahen ni Apo Dios ti pastor. Apay nga hanang ibaga dayay kinapudno. Hanang ibaga dayay pudno nga sao ti Apo kadagiti karnero na. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga pagrebengan ni pastor nga ibaga iti mensahe tapnon iti kastaket saan tumet nga madusa inton panangukom. Kunanan to Pastor Rodi, bakit hindi mo sinabi ang katotohanan sa mga tupa? Bakit hindi mo sinabi, hindi mo ipinaalam ang tunay sa mga tupa nung nandun ka pa sa lupa? Ang tanong si Pastor, Lord, ginawa ko ito, paulit-ulit na ginawa ko ito. Mga kapatid, sa mga araw na ito, ang mga tagapagsalita ng ang Panginoon ngayon ay mga alagad ng Diyos. Ang mga pastor. Praise God. Hallelujah. So, iti daytoy ngal daw. Masapul adenggan tayo ti mensahe ni Apo Dios. Kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Gaputa tinaimbag nga karnero wenno ti karnero dumngeg iti sao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Kadag iti ngal daw. Ibagana dito Matthew chapter 7 verse 15. Kunana, agannad kayo kadag iti sinan propeta. Umayda kada kayo ket agparangda akas karnero. Magita yu kabsat addada dagiti agpamarang
akas la karnero, ngem ti kinapudno na narawet da nga lubo, kakabsat. Isu nga, adda dagiti dagiti sinan propeta, adda dagiti peke nga propeta, ti kawes da, ti arwaten da kat kasla karnero, natalnada na alumamay da, ngem gayam sa bali ti panggep da, agdadael, agpukaw, da kakabsat. Kayat dagat madadael, dagiti pamati, dagiti karnero, kakabsat. Ket dagitoy, dagiti an-anadan tayo, kunana agannad kayo, kadagiti sinan propeta, umayda kada kayo kat agparangda kas karnero, isu nga addada dagiti pastor, nga umayda akas la karnero, kakabsat. Ngem kas damet laeng lubo, kas dalang met kalding, kakabsat. Kayat dalaeng nga maalilaw tayo, iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Isu nga siguraduen tayo kuma nga datayo kuma dagiti sumursurot iti sao ni Apo Dios, datayo kuma dagiti dumdumngeg iti mensahe iti Apo, ket saan tayo mabalin kuma nga denggen ken ipalubos, nga denggen tayo dagiti kaslan nakakaarwat wenno kaslan nakakawes iti karnero, kakabsat. Ngem gayam iyaw awan datayo. Kayat datayo nga alilawen, kayat da nga mapukaw tayo, kayat da nga matenag tayo ijay bangen. Kayat tayo nga bumagsak tayo, kakabsat. Iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Kitaan tayo iti libro ti Jeremias. Dagiti nakita ni Jeremias, kakabsat. Iti chapter 23. Kitaan tayo anasayat daytoy. Jeremias chapter 23, verse 13 to 17. Saggaysaan tayo, nga sukimaten kin kitaan dagitoy nga bersikulo anakita ni Jeremias, kakabsat. May papan kadagiti sinan propeta, wenno kadagiti sinan karnero nga agpampamarang, kakabsat, ayat dalaeng nga makalilaw ken makadadael iti pamati ken panagserbi ken ni Apo Dios. Verse 13, kunana, nakita ti panagbasol dagiti propeta ti Samaria, nagsauda itinagan ti Dios a Baal. Inyaw awanda dagiti tattaok nga Israelita. Kitaan tayo dito maudi apaset na. Inyaw awanda dagiti tattaok nga Israelita. Datayo dagiti na espirituan itatta nga Israelita iti Dios. Datayo dagiti karnero iti Dios itatta, kakabsat. Ket kayat ni Apo Dios nga saan tayo nga mayaw awan. Ket kayat na nga saan tayo adumngeg kadagitoy sinan propeta. Saan na nga kayat nga aramidan tayo dagiti ibagbaga dagitoy asinan propeta itatta, kakabsat. Isu dagitoy dagiti mangyaw awan kada tayo. Isu nga saan nga amin nga agparang kada tayo itatta ket pudno, kakabsat. Aduda dagiti agpampamarang itatta. Iti panawen tayo kadagitoy nga aldaw. Mapan tayo dito verse 14. Verse 14 kunana, ngem nakita tinakarkaro nga aramiden dagiti propeta ti Jerusalem. Makikamalala agulbod tulungan dagiti tattao nga agaramid ti dakes. Magita yung kapsat, man nakikamalala agulbod tulungan dagiti tattao nga agaramid iti dakes. Isut gapuno nga awan kadakwada iti agsardeng nga agaramid iti saan arumbeng iti matang ko. Dakes akas kadagiti tattao ti Sodoma ken Gomora. Anyakit din daytoy nga aramidan ti dagitoy sinan karnero nga tattao itatta, kakabsat. Kasla karnero da ngem gayam lubo da, gayam kalding da, gayam uleg da dagitoy, kakabsat. Nasayaat ti pamarang da, nasayaat dagiti pagpakita da, kakabsat. Ay maanyangay kunana nakakarkaro. Dahil sa o kunana nakita anakarkaro ti aramid. Nakarkaro kayat naasawen, nakapalpalalo
itatta ti panawen tayo, gapu iti aramiden ni Satanas, iti Diablo kakabsat, tapnon iti kastakat maalilaw na ti Jerusalem, ti kun ibagbaga tayo nga ti Jerusalem tayo, kat ti pamilya tayo, ti lugar tayo, ken ti lubong tayo kakabsat. Isu nga nakapalalo dayto itatta nga iti aramiden iti kabusor, ket ti umunang atakyan na, ti umunang rauten na, ti pamilya tayo, ti bagbagi tayo, ti biyag tayo, dayto iti atakyan na, dayto iti rauten na, kakabsat. Tapnon iti kastaket, makaaramid tayo ti dakes, makaaramid tayo kadagiti saan anasayaat, kunana, agulbud da, ket daytoy nga aramid, dagiti sinan propeta, daytoy aramid, dagiti sinan karnero kakabsat, ibaga na ditoy nga, tulungan da tayo pay. Tulungan da tayo pay nga agaramid iti dakes. Tulungan da tayo pay. Isuro da pay iti aramidan tayo. Tapnon iti kastaket mayadayo tayo kaniya po Diyos. Isu nga ti lubong tayo itata nakamamak ken nakabutbuteng no saan tayo nga agbalin nga masirib ana Diyosan. No saan tayo nga agbalin ana sirib nga na Diyosan. Tano agbalin tayo nga masirib ana in lubungan kaabsat awan mayaw awan tayo, mapukaw tayo, no sirib ana in lubungan ti surutan tayo tatta. Ti kasapulan tayo kat sirib ana Diyosan nga gapuken ni Apo Dios, tapnon saan tayo nga mayawawan, tapnon iti kastakat saan tayo nga mapukaw. Apay, gapu ngamin tatilubong tayo, tulungan na tayon nga garamid, isuro na tayon. Iswa ko na ni Pastor itata, iti teknolohiya tayo itata, kapsat. Talaga nga kumarkaro, nakabutbuteng, gaputa ibaganan, saritain nan, nga ti tao kat mayad adayon ken ni Apo Dios. Ngem daytoy kumati aramidan tayo itata, iti agdama nga panawen tayo. Saan tayo nga paisuro, kadagiti baro nga teknolohiya itata, ngem ti soroten tayo kuma dayjay teknolohiya ni Apo Dios nga ibagana kada tayo madaydayaw tinapateg nganagan ni ti Apo kabsat madaydayaw tay tinapateg nganagan ti Apo. Gaputa kunana iti imatang ko kunan ni Jeremias, dakes daakas kadagiti tao iti Sodoma ken Gomora. Adda tayon itatta ti panawen ti Sodoma ken Gomoran kadagitoyan nga laldaw kabsat isu nga agannad tayo. Verse 15. Verse 15. Kunana, iti kasta siyak ni Yahweh aman nakabalin amin. Man nakabalin amin. Ibagak daytoy may busor kadagiti propeta ti Jerusalem. Pakanek to ida iti napait amula. Painumek to ida iti nasabidong adanom. Ngamin isaknapda iti saan nga nadyusan nga aramid iti entero adaga. Magitayo kabsat dali sa ako nana ngamin isaknapda iwaras da iti saan nga nadyusan. Daytoy itatta ti aramidan ti kabusor. Daytoy itatta ti aramidan ti baro a teknolohiya. Tapnon mapukaw dagiti panpanonot rikna tayo kadagiti nadyusan nga banbanag kabsat. Ngem saan kuma? Kabsat, saan tayo kuma ipalubos ama sa bidungan dagiti panunot tayo? Saan tayo kuma ipalubos nga mapukaw dahito na Diyosan nga biyag tayo? Isu ako na dito ngamin isaksaknapda iti saan nga na Diyosan. Isu nga kakabsat. Tilubong tayo tata nakabutbuteng ken nakamamak. Ngem awan ti pagbutngan tayo, dagiti karnero ket awan ti pagbutngan da, awan ti pagdanagan da. Madaydayaw ti Apo, gaputa adda ti naimbag nga pastor nga mga iwan kadakwada. Verse 16. Kun na ti Apo aman nakabalin namin, kadagiti tao ti Jerusalem, pasig nga ulbod, ipanamnama kada kayo dagiti propeta. Pasig nga ulbod, awan kinapudno na, tibagbaga dagiti sinan karnero, dagiti sinan propeta kakabsat. Isu ako na dito verse 16, do you ipangag ida tay bagada dagiti arapaapda saan ang nagtaod kanyak
ti sasawenda, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Saan nga nagtaod kanyak iti sasawenda. Isu nga iti dayto nga daw, tinaimbag nga pastor, dagiti ba pastor nga mga ibagbaga ti mensahe ti Apo kabsat, nagtaod ti mensahe iti Apo kabsat, dagiti ibagbagami kada kayo. Saan nga mga yaw-awan dagitoy? Saan nga ulbod dagitoy? Ngam ibagbagami, ikas kasabami, tinaimbag nga damag ni Apo tayo nga Sus. Ikas kasabami ti kinapudno kakabsat, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga, no addada, dagiti umay kada kayo, masarsarakan nyo, ket ibagbagada nga isoda iti pudno, han kayo mamatpati. Ngem no, ti ibagbagada ket mensahe iti Apo, nilang Apo Jesus iti naimbag nga dalan ken pudno, dayta ti mensahe nga aggapu ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Verse 16, kunana ditoy, ibagbagada kadagiti tao, adagiti tao saan adumngeg ti saok, awan to ti pakanananwanda. Ibagada kadagiti nasukir nga awan to ti didigra, adumteng to kadakwada. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. So iti daytoy nga daw kakabsat, kitain tayo dito verse 17, ibagbagada kadagiti tao, dagiti tao saan adumngeg ti saok, awan to ti pakananwanda. Magitayo kakabsat, no saan tayo kano adumngeg iti sao ti Apo, awan to kanut pakananwan tayo. Dayta ti ibagbagada, isu nga manipod ken ni Satanas, naggapu ken ni Satanas dayta, idi allilawen na daadan ken ni Eva, nga saan apudno, kuna ni Satanas, dumahan kayo, ket maamuan yun to tinimbag ken daket dakes ket kasla kayon to titi Diyos. Isu nga manipod, ijamin yung tiyerden, ni Satanas ng alilaw, aging gana kadagitoy, aga mga alilaw ken saan pay laeng agsardeng kakabsat. Isu nga, masapul nga saan tayo nga mamatpati, kadagiti ibagbaga dagitoy. Gaputa saan da dagitoy nga, saan da anaimbag nga pastor, handang naimbag nga pastor dagitoy. Gaputa saan da nga ibagbaga, kakabsat iti kinapudno, di kadi ibagbaga dalaeng iti makayaw awan, makadadael, makapukaw, laeng kadatayo, madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu ani Apo tayo nga Yesu Kristo kabsat, inawat na tayo, manipod iti Ama ana ilangitan. Praise God. Isu nga ti Juan Kapitulo 10, John chapter 10 verse 29, kunana, natanok tinted kanyak ni Amak, ngem dagiti isu amin, ket awan makarabsot kadakwada, iti panangaywan ti Ama. Praise God. Isu nga, awan kadatayo iti makalala kadatayo, into adda tayo iti dayay, ima iti Diyos, madaydayaw iti napateg nganagan iti Apo. Apay ngamin, gaputa, datayo dagiti karnero ni Apo tayo nga Yesu Kristo, datayo dagiti karnero ni Apo tayo nga Yesu Kristo, ket inawat na tayo ni Apo tayo nga Jesus, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ket iti panangawat na kada tayo, inawat tayo met isuna, akas manubot ken mangisalakan kadagiti bibiyag tayo. Kasano ti pannakaamom? Kasano ti pannakaammo tayo? Nga sit datayo ket karnero na tayo ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Kasano ti pannakaammo tayo? Nga datayo ket karnero na tayo ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Kasano pannakaammo tayo? Nga si kakat inted na ka iti Ama tayo ana ilangitan, when inted na ka iti Ama tayo nga nailangitan. Ni Apo tayo nga Yesu Kristo kakabsat, ibagana ka datayo, nga datayo dagiti karnero na. Praise God, datayo dagiti karnero na. Ket nalawag, iti Juan Kapitulo 10, versikulo 27, John chapter 10, verse 7, kunana, denggen dagiti karnero titimek ko, ket amok ida, ket suroten dak. Praise God. Makita yung kabsat dahil verse 27, denggen dagiti karnero, dahil ito itatan,
Anyat ti saludsod ko itata anyat daytoy maysa nga saludsod ako nakitatay kasano ti pannakaamom nga sikakat maysa a karnero. Kasano ti pannakaamom asikakat maysa a karnero wenno anak ni Apo tayo nga Kristo. Wenno kasanot pannakaammo tayo nga sika ket inted na ka iti ama tayo nga nailangitan. Isuak iti daytoy nga aldaw kakabsat makita tayo tinalawag nga sungbat daytoy nga saludsod no datayo ket ammo tayo nga karnero. Ti karnero kunana anya ti bagana dito verse 27 denggen dagiti karnero titimek ko. Timek laeng denggenan isungat dagiti karnero ket magusgustuan da may ayuda maragragsakan da adumngeg ije mensahe madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo maragragsakan da nasisiyahan sila na nakikinig sa mensahe ni pastor. Praise God. Praise God. Hallelujah. Isu nga kakabsat maragsakan tayo kumano adda ti pastor nga mangibaga ti mensahe iti Apo kada tayo. Maragsakan tayo nasisiyahan tayo sana kung merong pastor na nagbibigay ng oras, panahon, na nagbabahagi ng mga salita ng Diyos. Hallelujah. Kaya Pastor Rodi, salamat sa oras, panahon, buhay mo na ibinigay mo para sa mga tupa. Praise God. Hallelujah. Denggen dagiti karnero titimek ko ket amok ida. Dahiti maudi apaset na ket suruten dak. Isu nga masapul, isu nga dagiti karnero ket saan da nga nasukir. Saan da nga nasukir, saan da nga nasubeg, saan nga natangken ti ulo da. Ang mga karnero ay hindi matigas ang ulo, kundi nakikinig sila. Praise God, suruten dak. Masapul nga ti karnero sumurot. Kani Apo tayo nga sus, no adda ti ibagana. Praise God, hallelujah. Isu nga iti dayto nga aldaw kakabsat. Dumngeg tayo metan, no adda ibaga ni pastor kada tayo. Hantayo met nga pagdaksan, no ibag adda ti mensahe, nga kayat nalaing nga ipakpakaawat kada tayo. No adda kayat nalaing nga ipakpakita kada tayo. Mensahe ti Apo dayjay para kada tayo kakabsat. Ususaran laeng ni Apo Diyos daytoy. Isu nga anyat kayat na asawen iti denggen dayto. Denggen dati timek ko. Anyat ti kayat asawen dayto sao nga denggen dat titimek ko. Kunan ni Jesus iti umuna iti dito verse 26. Dito verse 26. Kunana ngem di kayo mamati ta saan ada kayo ti karnero. O makita yon kabsat. Saan kayo met ngamin amamati? Han kayo met ngamin adumngeg. Gaputa di kayo met saan met ngamin nga saan kayo met ngamin nga karnero. Mabalin nga si dayto daw. Nasakit jay panagdengeg tayo. Ngem no datayo ti karnero kat no datayo kat karnero tayo saan tayo nga masaktan? Han tayo nga masaktan? Ngem no saan tayo karnero akat masaktan tayo tila damet ti bagbagan ni pastor. Ngem no karnero kat okay pastor, go. Mga sabakalat ta, ibagam lata. Madaydayaw ti Apo gapong amin. Ta karnero na tayo ni Apo Dios adumdumngeg ken sumursurot ken kuana. Madaydayaw ti napateg nganagan iti Apo. Isu kunana ngem di kayo mamati tasan ada kayo ti karnero. Isu nga masap no datayo dagiti mamati, no datayo dagiti karnero, mamati tayo, denggen tayo, sumurot tayo ken kuana. Ti sumurot ken mamati. O makita tayo man kakabsat. Ti sumurot ken mamati isu ti pagilasinan wenno markat ti karnero. Isu ti markat ti karnero ket anak iti Dios. Anak iti ama tayo nga nailangitan. Madaydayaw ti napateg nganagan iti Apo. Isu ako na dito ay Christ hear His voice. They believe His word and follow Him.
madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Christ daye karnero ni Apo tayo nga Jesus, ganda ititimek na. Handa nga agin tutuleng. Uray pa naka-microphone, uray pa naka-loudspeaker. Ay na, anya daye ibagbagana ni pastor. Nakapigpigsa nga stimek, nakapalakas na buses. Sabi nila kung minsan, ano ba yung sinasabi ni pastor? Napakikinggan nila, pero hindi nila, parang hindi nila nakikinig. Parang hindi sila nakikinig. Masapul nga, dumngeg tayo, iti mensahe ti Apo, uray arasa, no daduma, uray arasa asla, no daduma, no chismis, uray arasa asla, no daduma, Apo nakapigpig sa di panagdengeg. Ngem no sa uti Apo ay na, di tayo amo nga denggen, nang grigat amangeg, ngem no chismis, ang daling pakinggan, pero kung salita ng pakinggan, kung salita ng Panginoon ang hirap pakinggan. Tama ba o hindi? Tama. Praise God. Hallelujah. Kayo po ang nagsabi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Iswakabsat itinatungal daw. Dagiti karnero ti Diyos. Dagiti karnero ni Apo tayo nga Jesus. Denggenda ti mensahe. Denggenda ti mensahe ti Apo. Denggenda ti sao ni Apo Diyos. Sumurot da ken kuana. So iti dahi tingal daw. No da tayo nga rod dagiti karnero ti Apo. Denggen tayo kuma. Dagiti boses ni Apo Diyos. Mamati tayo kuma iti sao na. Kat sumurot tayo ken kuana. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Ita nga rod. Iti dahi tingal daw. No si kagat may saka anamati, no may saka nga karnero, masapul amamati ka, masapul nga sumurot ka, kani Apo tayo nga Jesus, kas may sa karnero ti Apo, ni Apo tayo nga Jesus, ay dayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dawat at kadingag takder tayo kakabsat. Agkararag tayo, madasan tayo man nga sukimaten itatta, dagiti bagbagi tayo, iti sangwanan, dahil na imbag nga pastor. Iti dahil tungal daw, dagsao, dahil na imbag nga pastor kada tayo. Mabeen, iti panangilasat na, kanyak kas, may nga dipen na, nga representative ti Apo iti dahil tungal daw. Kakabsat, kita man day tabagim, ita iti dayat yual daw. Kayat ti Apo, agbalin tayo a karnero, dumngeg ken sumurot. Iti jay na imbag nga pastor. Lord, iti dahi tuhingal daw, nagsaw ka kada kami, Apo. Ti panagsaom kada kami, Lord. Kaya't mo nga ipakaawat kada kami, no kasadot kinapatag mi, Apo kat ka. Gaputa inted mo, tibiyag mo kada kami, Lord. Inted mo, Apo, na po mi Jesus. Gapu kada kami, nagbalin kami, di nga nayawawan, napukaw, Lord. Ngam niya po mi nga Jesus, imay dito irabaw ti daga. Iso tinagbalin nga pastor mi, nga nangidalan kada kami. Noan niya ti arabidan mi, noan niya ti surutan mi. Iso nga ti daytoy, o Diyos, galdaw. May aman ka di, Apo, gagbalin kami kumanga na imbag, nga karnero. May aman ka di, Apo Diyos,
nga palubusam dagtirik nami biyag mi itata Apo. Tapnon o Diyos agbalin kami kumanga napudno kas maysa nga mamatikan ka. San mi nga kayat Apo ti agbalin nga peke. San mi nga kayat iti agpamarang Apo Dios. No di kat di iti dayet daw Lord. Kayat mi ti agbalin nga napudno nga karnerom Apo. Kayat mi ti agbalin nga napudno nga mamatikan ka. Kat kayat mi nga denggan dahi ta mensahem Apo kada kami itata. Kayat mi Apo Diyos ti sumurot kan ka. Kayat mi Apo Diyos nga agbiag kami ti pamati Apo. Madaydayaw dahi ta napatinganagan mo Diyos. Tutulungan na kami. Tapno iti kastaw Diyos san kami kung mga agintutuleng kadag ti saom. No di kat di agbalin kami kung mga napudno nga dumngeg ti saom Apo itata panawen mi. Ti lubong mi itata Apo Diyos. Ado daglaw. Ado dagiti kayat da nga mapukaw kami. Ngem o Diyos agtakder kami kan ka ita iti dayet yung aldaw nga agbalin kami nga napudno. Kat ti kararag mi itata iti dayet yung aldaw Apo Diyos. Tulungan na kami nga agbalin nga napudno nga karnero Apo Diyos nga sumurot kan ka. Madaydayaw ta napatinganagan mo Diyos, madaydayaw ka. Apo agbiag kami nga kayat mi o Diyos ti sumurot kan ka. Asidegen Apo ti yaay mo. Asidegen Apo Diyos ti panagsublim. Apanangala kada kami. Kat no asidegen Apo Diyos ti panagsublim apanangala kada kami. Kayat mi na Apo Diyos ti dumngeg kan ka. Kayat mi ti sumurot kan ka Apo Diyos. Madaydayaw dahi ta napatinganagan mo. Isu nga Apo ti kararag mi. Tulungan na kami adumngeg kan ka. Kat tulungan na kami mat Apo Diyos. Tapnon saan mi kumanga dengdenggen ti boses ti lobong. Saan mi kumanga dengdenggen dagiti sinan propeta Apo. Saan mi kumanga dengdenggen dagiti saan apudno nga pastor. Ngem ti denggen mi kuma dagijay pastor nga mangibaga ti saom kada kami. Apo. O madaydayaw ka. Tidenggan mi kumadagay papastor nga mangisakit kadagiti kararuami. Tapnon maiturong kami iti agnaganayon Apo. Dayta kuma o Diyos tidenggan mi. Isu nga pagtulungan na kami Apo Diyos. Tapnon saan mi nga denggan ti sao ti lubong. Saan mi ko mga denggan ti sao ti lubong nga mangyawawan mangpukaw. Kada kami Apo Diyos. Nga Apo, malukatan kuma dagiti mata ti pamati mi, malukatan kuma ti lapayag mi. Tapnon dagiti laeng kuma dagiti laeng kuma saom Apo. Iti denggan mi tata. Madaydayaw ka o Diyos, madaydayaw ka. Lord, bendisyonam dagiti nagdengeg ti saom. Sapay ka di Apo Diyos. Ipariknam kadakwada. Dayay panangay ayat mo kadakwada. Dayay panang ipateg mo kadakwada. Dayay panang isaksakit mo kadakwada. Dayay masiknan ka kadakwada Apo Diyos. Gaputa kayat mo ida nga agturong dalaing kan ka. Madaydayaw ka o Diyos, madaydayaw ka. Apo, kukwam ti so amin adayaw, gloria ken panagyaman ita iti dayat ng aldaw. Agyaman kami ti aramidem Apo kada kami. Agyaman kami ti mensahem. Ket dawatek ken ka iti dayat ng aldaw, Lord. Nga pagbalegyan na kami. Nga dumngeg ka dagiti saom iti naldaw-aldaw. Madaydayaw ka o Diyos, madaydayaw ka. Apo, agyaman kami. Ket kukam o Diyos, ti dayaw, gloria ken panagyaman. Amay ka po, tinagan na Jesus nga po, midawatin mi dagitoy. Amen. Praise God. Hallelujah.
hinahanap ng puso ko.